Enrollas apretando y terminas subiendo la punta. Se necesita cinta satinada, encendedor, pistola para aplicar silicona, una tarjeta de molde, tijera, una brocheta. Vamos a cortar 12 piezas con un largo de 5,5 centímetros. Le damos 6 vueltas. No es recomendable dar más vueltas, ya que los tamaños de las piezas pueden variar en el corte. Tenemos entonces 12 piezas. Le pasamos el encendedor en los bordes para quitar los hilos. Tomamos una pieza. Con la parte opaca en la parte de arriba, dobla una punta hacia el centro así. Aplicas un poco de silicona y colocas la otra punta doblada hacia el mismo centro. Después, dobla la punta del otro extremo hacia adentro. Pones un poco de silicona y luego la otra punta encima. Vamos a repetir. La cinta debe tener el lado opaco hacia arriba. Dobla la punta hacia adentro. Colocas un poco de silicona y pegas. Doblas la otra punta, colocas un poco de silicona y pegas. Ya tengo entonces listos los 12 pétalos para una rosa lila pequeña. Tomas una brocheta y lo introduces por uno de los lados. Le colocas silicona y pegas. Después, por la parte brillante de la cinta, echas una línea de silicona. Enrollas apretando y terminas subiendo la punta. Toma otro pétalo. Pongo un poco de silicona y abrazo al primer pétalo justo donde terminó la anterior. Pega las puntas hacia arriba. Si cruzas estos bordes, te quedaría más cerrado. Yo lo prefería así, solo juntándolos de lado a lado. Ahora,
Justo donde se unen esos bordes, pega el centro del siguiente pétalo, así, con las puntas hacia arriba. Lo mismo haces con el siguiente pétalo. Observa. Y desde el quinto pétalo colocaremos a manera de espiral uno al lado del otro y así hasta acabar con todos los pétalos. Así queda por debajo y así queda esta linda rosa. Apóyame con un like, comparte, comenta y suscríbete. Hasta la próxima.